No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! Student Unity long live! Long live! Long live! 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 No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! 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 Pini nanglitum dak Eastern Karbi Anglong College along kevang pen kachesong kedengpon nangkok la kopi apotlo? To aphrangsi nanglitum media korte aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini nelitum ladak Eastern Karbi Anglong College along pi apotsi lapu-an apor ahut nelitum dharna dun akok athe abangke lapu henlo. Non irui isi la admission abang doponbomlo, admission abang do abang lo, abangke lapu henlo, fees abang labang ador sopik ajoksi pini nelitum, athe ilitum Karbi atum lo dak student atum Eastern Karbi Anglong College along kedo atum, kedun atum an abangke bisikoi mane keduk atum si ke-ong. Lasi lapu-an ador keso thetan ake neli, mane nelitum ahin pen mate pi un-e pu laso pen ajoksi nelitum Assam government mate itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame nelitum choningri kangtung. Je nelitum keduk kelakdet arat aphan abangke free admission le pipon lap te pu aphansi nelitum alanglitum aphan bangso a-message pali aphansi nelitum pini bangso dharna abang deng nangkoklo. Labangso free admission kipipon pedet mate admission anam kesopik aputhak nanglitum la education EM aphan pachini damlo ma? Nelitum sitame Karbi Anglong Autonomous Council ilitum education EM kehai Richard Tokbi alangli along sitame nelitum bangso alo sitame nelitum pale damlo, pajir damlo. Pajir dam pen alangli sitame lamthe penang nangthandunlo, nangthandun abangke lapu henlo. Alangli pen nangthandun ateng pulote ladak abangke non abangke provincialize kalilang pusi alangli sitame nangpuponlo, lasi nelitum ahin pen abangke nanglitum along pajirdetlo apot nelitum sitame choningri abang mate nelitum sitame thanpo pu abangke alangli sitame lamchak nangchipidunlo. Sitame nanglitum lapu-an pajoidetji pu ajat abangke alangli sitame lamthe nangthandunde labangke. Ladak Eastern Karbi Anglong College a-principal pen nanglitum pini kachingki long ason dolo ma? Nelitum lapuson lo, nelitum la EM along chetong damdet aphi puthot nelitum sitame dak college along principal aphan sitame chetong damlo, chetong dam pen alangli sitame lapusonsi nangthan ronglo. Athe admission structure abangke nelitum arideng kali, lake Assam State Government pensi bang structure sitame nangkelo. Lasi nelitum abangke government a-rule atengsi nelitum follow nangkoklo, lasi nelitum ahin pen abangke thangnat nanglitum aphan nangtha admission laso aputhak abangke akejoi nangpiji pu abangke nelitum nangthandun thekthe pusi alangli sitame nangchehekdun tonlo. Lasi nelitum abangke non abangke Assam State itum, ilitum CM aphan sitame, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame choningri parpiklo je non prapjin pen prapjin bangso admission abangke kadokave aphan sitame backlogs atum aphan non, arrears atum aphan non sitame free pen admission pinangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame alangliphan demand ponlo. Jongsi free nanglitum chesong ponlo lapen pin pola lo sitame pilo. Jongsi free admission pipedet pulo tangte kevangjilang nanglitum pilo, step lo pen ponji ke? Nelitum ke lapulo, nelitum sitame alo pi pen pajir pen lasi nelitum sitame government atum sitame bujipo pusi matha ponlo, te aphi sitame alanglitum non nelitum pini dharna kedo pen nelitum kachesong pen jongsi alanglitum thang reply ave pusitame lasi nelitum abangke non abangke aphrang kevangjilang alamthe abangke nangthan pon thekthedetpo, sitame jongsi nelitum a-demand ateng jongsi chokchele putangtame nelitum kevangjilang arni abangke ansose kachesong sitame pangtang ponpo pusi lamthe paklang ponlo. Pini nanglitum kachesong kedeng pon nangkok laso alam nangthan pon ik tha te. Oh, netum pini kachesong deng nangkok abangke lahelo, ladak netum Eastern Karbi Anglong College along free admission aningkanvang ason kelongji aphansi netum pini lason kachesong. Nanglitum aphan admission anam ko-an lo nangkehang pon ke? Admission anam abangke science atum aphan abangke 7840, lapen arts atum aphan abangke 7180. Nanglitum chini ma, kopi apotsi pining abangke admission anam kehang ponlo? Lapu-an abangke chinidun o-e he, sitame kosonlo free admission sitame first ako abangke tanglaplo sitame menmen asonsi netum aphan lason notice abang government nangpalelo je re-admission kori thu nangji pu. Kedamtang abang nanglitum admission Oh, abangke free admission abang tanglaplo. Ako menmen si hedi laso notice abang nangpale thu je backlog kedo atum abangke la re-admission kori thu nangji pu. Ko-an bang student bi, kadokave? Total student 1500 around doji pu. Science. Kali science abangke around 500 doji lapen arts abangke more than 100 atau 1000 plus. Jongsi nanglitum aphan free admission longledet pulo tangte nanglitum kopi step lo? Netum abangke jongsi free admission longle pute laso ephrang kevangjilang sitame netum ke lason step abang dengponbompo. Admission ji aphan ke apor kom-olo? Apor ke kom-olo he, sitame principal pen sitame chingkilo, lasi la 1-2 days aphan ke ako date abang nang-extend lo, lasi la date ke-extend alogo jongsi ako government pen ta thang notice nangpalele pute netum kachesong abangke sangselo. Thank you, धन्यवाद देना चाहता हूँ media person लोग यहाँ पे आज आया है। तो मैं जो यहाँ का बोकाजान डिस्ट्रिक्ट KSA का सेक्रेटरी हूँ। तो आज हम लोग यहाँ ईस्टर्न कॉलेज में क्यों आए बोलने से, यहाँ पे जो है एजुकेशन के बारे में, जैसे कि एडमिशन जो फ़ी हाइक्स है वो ज़्यादा बढ़ चुका है, जैसे कि जो साइंस स्ट्रीम और आर्ट्स स्ट्रीम का, इसमें जैसे कि एडमिशन का जो फ़ी स्ट्रक्चर है वो साइंस स्ट्रीम का 7480 और आर्ट्स स्ट्रीम का जो है वो 7180 रुपीज़। तो इसमें जैसे कि देख पा रहा हूँ कि हर साल जो है, जैसे कि एरियर हो या बैकलॉग्स हो, सभी का एडमिशन जो है फ्री से ही होता है। लेकिन इस बार जो है, मतलब, इसमें बदल दिया गया है, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। और जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ, अगर इसमें जो है स्टूडेंट लोग, जो लोग फाइनेंशियली वीक, जैसे कि जो लोग, मतलब, गरीब होता है, वो लोग कैसे एडमिशन करेगा, जैसे कि बिलो पॉवर्टी में। तो उसी के कारण हम लोग कार्बी स्टूडेंट्स की तरफ से भी ये आवाज़ उठाया गया है कि स्टूडेंट्स लोग को जो है न्याय मिले, ताकि जस्टिस मिले। क्योंकि ये जो फ़ी स्ट्रक्चर जो दिया गया है, ये टोटली हम लोग की तरफ से भी, मतलब, कंडेम किया जाएगा, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट को। और साथ ही साथ हम लोग जो है ऑन, जैसे कि डेट 28 को हम लोग काउंसिल में गए थे, जैसे कि हम लोग EM से भी मिले, और EM जो हम लोग को बताया कि ये जो है हम लोग का हाथ में नहीं है, हम लोग को जो है, मतलब, स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से ये दिया गया है, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोग का जो मेमोरेंडम है वो वहाँ पे सबमिट करेगा बोल के बोल रहा है। लेकिन अभी तक जो है ये जो नोटिस अभी तक भी नहीं आया, क्योंकि आज जो है कॉलेज का जैसे कि थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर का जो एडमिशन है, आज ही लास्ट डेट है। अगर स्टूडेंट्स लोग को न्याय नहीं मिलेगा तो फिर जो लोग फाइनेंशियली वीक है वो लोग एडमिशन कैसे करेंगे? तो उसी के तौर पे आज हम लोग जो है यहाँ पे धरना रखा गया है और हम लोग इसलिए धरना पे ही है हम लोग। और हम लोग जो है आवाज़ उठा रहे, आवाज़ उठाता रहेगा। अगर स्टूडेंट्स लोग को जो है अगर न्याय नहीं मिलेगा तो फिर हम लोग जो है आवाज़ उठाता रहेगा। और जैसे कि इन केस, जैसे कि हम लोग प्रिंसिपल से भी बात किए हैं आज जो है मॉर्निंग, जैसे कि 10 बजे के करीब पे हम लोग बात किए थे, जैसे कि वो बोल रहा है कि ये जो है स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया है। और साथ ही साथ अगर फ्री एडमिशन चाहते हैं बोलने से वो लोग बोल रहे हैं कि निजुत मईना या बाबू आसोनी वो आप लोग को नहीं मिलेगा बोल के वही बोल रहा है। लेकिन ये जो है एजुकेशन के तौर पे ये जो है अलग सिस्टम हो गया। और जैसे कि वो लोग बता रहे हैं कि 2 दिन या 3 दिन के बाद हम लोग को नोटिस देगा बोल के। अगर मान के चलिए, अगर 2 दिन के बाद नोटिस देने के बाद भी सेम वही फी स्ट्रक्चर है बोलने से रुकने का ही फ़ायदा नहीं होगा। तो उसी के तौर पे ही हम लोग यहाँ पे धरना रखाया गया है।